muss man nicht. Du musst die Motorkabel einfach 2 Meter da Breitschein. Also du musst gerade Wasser ziehen. Ach so, ja, hi. Hallo, Das ist Jaco. quasi flexibel. Weißt du, musst, Hi. Okay, Also der hat gleich viele Beine. Also hast du da Join. gut. Hast du. Das ist ja super, na Super, Rottala, die na Chai. Ja.
Nach den Nationalhymnen begrüße ich alle Gäste aufs Herzlichste auf unserer schönen Sportanlage in Flensburg-Engelsbühl. Herzlich willkommen an unsere SU-Auswahl. Herzlich willkommen an unsere Gäste aus Selbstgemustwo, ganz natürlich. Und auch herzlich willkommen an das Schiedsrichtergespann. Ich wünsche allen ein schönes Spiel bei trockenem Wetter. Hoffentlich bleibt so. Ich übergebe jetzt weiter an die Mannschaftsverantwortlichen, die die Aufstellung vorlegen. Beginnen tun wir mit den Gästen von Selbstgemustwo. Hej, Serbske mužstvo má dženca ščivovacu zestavu. Číslo 1 Vanessa Pešel. Číslo 2 Johanna Lierschetz. Číslo 3 Paškec Vianea. Číslo 5 Matiškec Sofie. Číslo 6 Pilcec Stella. Číslo 7 Venclec Leonie. Číslo 8 Hanušojc Laura. Číslo 9 Handrikec Marta. Číslo 1 Veselic Johanna. Číslo 13 Simulic Paula. Číslo 14 Frenzlec Lavinia. Číslo 17 Ulrike Lobedžina. Číslo 18 Thea Kunzec. Číslo 20 Fischerholz Vivian Sophie. Číslo 22 Ksenia Koberec. Číslo 23 Lena Handrikec. Číslo 21 Jadwiga Richterova. Číslo 15 Klaudia Heduscina. A to všetko okolo trenerského štába náš trener Peter Bemak. Mužstvo návoda Handri Rachela. A další v týmě Teresa Vyčazová a Maria Škodžina. Přejeme našim serbským fanám veľa vesela a serbské mužstvo ole, ole, ole! Serbske mužstvo ole, ole, ole. To je motto a s tutym motom nitko džemy do prvnej skupinskej hry našich serbských žonov. Opstilling fra Sydslesvig. Vi starter med nummer 1, Jule Petersen. Nummer 12, Tak to, kaj sú tu Jule ešte Rossmann. námiestne tá prvná zestava Nummer 15, od Caroline Kuhn. Lužnie, Šlejskie, Nummer Čečita. 14, Rike Riedel. Nummer 20, Carlotta Bertermann. to je nejaké radsačvo. One sú muže 9-1 dobili. Přečivo Roman z Rumunské a nitko, hej, sme tu nekak 70 km dále jeli, zase ročo do Flensburga jeli. A stejme tu dybkovnie námestne, so môžeme tiež vám nitko přeniesť túto prvnú skupinskú hru našich žonov. Og på bænken har vi nummer 22, Bonnie Jessen. Nummer 13, Kotrež Johanna Raja přečivo menšiny Dánov z Nimskie. Antonissen. Čo ešte tomu vedže, hej, to sú jo od fanov sem relatívne Nummer vyrovnané pomery. Tu by rec. To je to červených trikov od Dánov z Nimskie tu vidím, ale tiež vyzo zase tu to serbských korojov a bubonov od našich fanov. Tí sú niektoré runia. Kajž ja so podali napúč od tréninga tu do Flensburga v veľkej masy so bochu mohli našim žonám tu šovať a naše holce a žony tiež podpierať.
prina zestawa naszych serbskich żonów. Jest to prede tu live przeczytała, ale wieso tu też wam doma zestaw jeszcze raz przeczytać w rotach z tej z číslom 22 moderatorka Ksenia Koborec. Potom ma przed sobą 10 rajorków, z drugim z číslom Anitko, czekajcie! Alalalo! 1-0! Lavinia Frenzlec! To się ona mnie nie oddała ani ten zestaw przeczytać o serbszym pomogi, bo a racwac 1-0! No, to są ona weseli, ale to jest zasłużone. Z číslom 14 byście to nitko. Cilča prynych rotów serbsko-żonskiego mustwa na Europiadzie 2024 Lavinia Frenzlec biorka na lewym boku. Jest to przedziewała przez te zakitowarki od Dano, a naraz stała swobodne przed rotaku, z tym sama też nie liczyła. Tak byście też mały techniczny zmyk od jednej szkitarki podla, ale tyle suwerenie sunęła na ból potom dosaka. Esprajene 1-0 Lavinia Frenzlec, a nitko może dalej czynić ze zestawu se myślu? Albo? Hej. Esprajene z číslom 4 raje Vianea Paszkec, z číslom 5 raje Zofii Mateszkec, która się z dobą też kapitanka serbskich żonów, z číslom 6 raje dżęca Stella Pilcec, z číslom 8 raje Laura Panuszojc, z číslom 1 raje Johanna Weselic, z číslom 14 Lavinia Frenzlec, gesprajene kiszorune te pryne rota cyliwa, a to byście snadne dere zakitowane od čísła 8 od Laura Hanuszojc. Z číslom 17 raje Ulrike Lobeda, z číslom 18 raje Thea Kuncec, z číslom 20 raje Vivien Sophie Fischer-Reutz, z 22 gesprajene rotorka Ksenia, która się tu żadana, ale ma zbożo. Wójczka od rajarki dże przez rota przy tym różku. A jedna ta rajarka na rajniszczu je Lena Handrikec z číslom 23. Hej, tylko tomu, a netko winujemy so kompletnie tutaj ry, kotryż wiedzie nasze serbskie mustwo z 1-0 przez Laviniu Frenzlec. A tu dalszy pospyt, dobry pospyt od Thea Kuncec. Ale hej, z tutych 15 metrów żaden problem za rotorku od Dano. Peter Bemak mi Šako przed polu prawie za nie będzie to żadna luchkara. Šako maja też ci Dano jo dobrych indywidualistów we mustwie wun je. Hej, tu nie to do to recherchował, a kajša to pravim, co to tej stane kapitanka Dano skróci, albo wuruna na 1-1. To byście nitko, hej, nikak ta cejča możność za Dano. A tu oni potom užija 1-1. Napiatość tutaj je tu, to wszystkich fanów zawsze weseli, ale serbskie holce budu pytnić, co to nie będzie żadna luchkara. Also to widzimy też nitko nie w tych prynnych mężczyznach. Te straszniejsze możności miachu ci dano, a tu nitko też z ich kapitanku na 1-1 wurunali, ale widzimy, Johanna Weselic, która chce Lenu tam posłać na prawo, ale boże, by się ból wutry tuż dalej zamiet za nasze serbskie żony. To je mi Peter Bemak przed polu prajo. On je sobie ubladał jak holce z Danski, jakieś niemskie podla tu, jak oni kopancu raja. Liszka kajšu nie, je u tišošku rešeršoval, jak wysoko oni raja, w których ligach. Je pytny, że są tam w opradzie też tuż podla, kiż raja we wysokich ligach. Ha, miejsze dla toho też respekt przed
tutymi żonami tu. Ale serbskie żony to dere činia, oni dere wojuja, a też przy bólu wysto tu wupudża. One ci muci aktora tu na rajnišću od serbskih žonu. A čo to netko Pilcec, Stella, abo Matuškec Sofie, one takaj Lena Andrikec, abo Johanna Westelic. To sú či, kiž maja tujšo talenta, to tež Peter Bema kvie, a dla toho tu tež všetkých svojich młodych aktorov tu naraz na rajnišćo posła. To je tež pytnič na tym, zo je Sofie Matuškec, kapitanka. To sú žony sami volili, to je Bemak prajo ze svojim trenerovým štábom, trenerovým mužstvom. So kapitán, runde takajž ko-kapitánka vola od mužstva, a tak sú so žony potom rozsudžili za Sofiu Matuškec. Moda ex-šulerka je leca svoj abi zakončila a so netko na další živenský puč poda. Przy bólu Lavinia Frenzlec dobry zmienu boka na Lenu Andrikec, gdyż ona, boże nie, tu ból celo dostanęła, ale idea bysze dobra. Aj, dobry ból do Husky, ale naši dvaj tam nutko nie zakytovalce, Judu Hanušojc a Lobedžina. Se obchodže jara suverénnie, to byše tež ižo pytnič ve rie přečivo Linovce, kotaše so v Ralbicach hurała, tam ste tuči dve obchodže najsuverénniejsze były. Na całym rajnišu. Šo je přišło od flankov sem sú oni von vyčkovali a tí ženca, oni sa do kúžo bula metaja. A zase raz dopokazaja, že oni na kúže pačiš nastúpate dživo přečivo bule, jara dere zamuža. Rušk, přeco strašne, šako maja či danscy žony tu opodže veľa väčších žonov podľa tež. A sú čilne s tým trošku lepšine. Ksena Koborec netko tež nie je tajka názornita rotorka. Raje šako primárne volejbal pola Viktorie Woklice. Štož, zamenča ona husto s bulom v kontakcie, jo. Ale, kaž praje nejaká rotorka ešte nima tajko názornenio. Je šuli pak svojský talent za rotorku namakała, když je tam za šulské mužstvo, za gymnázium Budyšin wojowała, a tak je so potom tež Peter Bemak rozsudžił ju tu denca nominować, albo lica nominować za Europiadu. A nudom raz pruwana, a tuta Silva Seji cyle nisko pod łatu 2-1 netko za danskich żonów. Tam netko nie byście wiele możności za Kseniu Koborec, bo na tutum buli jeszcze mogła otworzyć. Silva je przyszła, takie jara naraz. Wszyscy bychu przekapeni, a upad, że też je dubita pać dere trichene, a z tym netko 2-1. Češte netko też jara dere pytnič, tu jsme sobie une tun zestawu od naszych serbskich żonów ubladali jsme. Zoraja z formacją 5-4-1. Szczęście Nowoska, wszako są dotalne w dotalnych testach, a też przy treningu poprzedce na 4-4-2 trenowali, albo 4-2-1,
21, ale nitko tu ze spečami zaderać, to oni poprom nie sú zvučené, to se myslu byše od Petra Bemaka tak, celé s vama tam, to by zbožo, od Petra Bemaka tak odpolať, to by tu defenzívne trošku stabilny stav. Nitko bože, že z 2-1 ešte celé plán nefunguje. Hľadač, kak bude sa osúdiť, či ešte systém zmení, když on pytne so 5-4-1, celé tak nefunguje. So potom dola zase s dvomaj nadpěvovárjomaj prydku raje. Ale je ešte dosť časa. Serbsko holce to nečina hubené. Doprydka cus. Aj. Jara dere vidža Johanna Veselý Nitko Lawino Frances nebyše nimora, ona zales pyta. Idea nebyše špatná, však aj pytnova za čindu tam či škitorce jara blízko odzade. Toto idea byše dobrá raz pytać, ale Rotarka tam na linii stała, nebyše žádný problém za Rotarku tutun pospyt džeržeć. Ale dobry signál od serbských holcov, když zase serbských fanov zbudzi. So buchu muli von hich Euphoriu na Rajerko dale dać. Zase dobra přirovka do Husky, ale haj, tuta Silva nitko nebyše tak suveréna. A je pytneć rune tež pola tých danských žonov tu skere vyššie raje, má tam obchodže dosť talenta, veľa talenta, číslo 1 od tých danských žonov tam na ľavém boku Čiri, hore a dyle. To sme Vivian Fischer, Reutz, dosť džovađenca tam. Nitko przy bulu Ulrike Lobedžina, dozade na Kseniu Koborec, kotraž derby bul vysoko klepnič, ale dále strašne dančanky raja vokolo našej 16-ky nitko je bul najprv raz. Nie, všetko ešte nic. Nitko kapitánka, či som osnačil od dančankov. Przy 16 dere zakitované. A Rušk za dančanku. Haj, tak bunče to neke nimale celú Rus, ja myslu. Bude to neobrať, že veľa zakitovač. Holce veľa za bulom behač. Ale na to sú so tež nastajili, si by myslu. To je Peter Bemak před polu videl. A nitko najprv mestno za Vivian Fischer-Reutz, když bul pak derby tu onrač, tuž zamiet za danských žonov. To je nitko do mezvoča šel tutum bul, neodpoladne. Najprv trošku dočaknč, so zmirovač, tak nešto boli, z také krótké distance, když to doma začal dostane, tak dokáž nus nekraví ešte poradku. A punže dále. Dále, že zamiet za serbské mužstvo. Vianea Paškec tu zamiet činova a Lawina Frenzlec jara dere bul ročo zdobyła. A zase taki dobry ból przez nasz szkit, hej. Hej, możemy wesoło być, że 16 pa te cylbu naroda, to ci danczanki jeszcze nie są tak suwereni. Ja, bo też może jeszcze 3-4-1 stać. Ale nasze holce zade lubią lada, że oni tutaj przyrawki do Husky, albo przez swójski rečas, że oni tutaj znikak szafnu zawinąć. Lawina Frenzlec dowi ból na Johannu Veselic, tutun ona jeszcze dostanie, jara dere. A nitko zamet za serbskie żony.
A trošku nečistá přirovka na stelu pilce, když nemůže potom bůl s jednym kontaktom kontrolovat, ale znova Hanušojc z číslom 8 zade suverénne te bule won, klepne, když inak nenžo. To je primorny nadawk, a to ona też dere zmistruje. Żaden straszny pospyt, nitko znowa łotkop. Tutaj przełzak, aż upada stela pilcec. Aj, ale też tu łotkop nie namaka żanu słysku rajoku. A zase jara dobry indywidualny pospytu od tej danskiej rajoki. Technicznie schon niż to może. Zase pospyt, zase jara snadnie przy żerdzi nimo. To se oni med sebou nepomeja przy takich bulach, gdy potom komando šinč. Zbožo za serbskie żony, różk za dančanki. Hej, tutaj standardy od danskich żonów są straszne? Jaka się? To będzie nie tylko ważne, że tutaj przewiele nie da tym danskim żonom, że oni nie są tam na przewiele możliwości, nie tylko zase możliwość na drugi ból, znowa flanka, przyjdzie wysoko na Kseniu Koborec, a ona pak może ból otworzyć. Ja radere, troszkę problemy z tym bólem krótsze działać, ale to zostanie znowa różk za danskie żony. Ale ona bysze parat na linii, to jest super. Dalej dančanki przy bólu. Nitko Handrikec tam ból si zdobyła, a nidom pytają Hanu Weselic sprytku. Za Weselicy Hanu też żadna lochkara nie będzie, dżęca tam jest sama prytku przeciwko 4 szkitarkam od dančanko, to będzie ciężko tam nikak długi przyjść za nią. A nitko to też spoznają, kaj som to predajížo sobie myslil, bude Peter Bemak svojskú formáciu trošku zmenić. To som to nitko prawie spoznał, zmienił na 5-3-2. Tak so Veselica Johanna nie je sama prytku, so ma ona też nikogo prytku, z kotryż może ona rać. A so z tym nitko też może serbskie olce si sami trošku niektóre możności za svojské rota nadziewać. Tu już nitko 5-3-2. To som to prawie spoznał. A też tu wodko, božel, dančankam do nogi panu.
Serbscy maja znowa, ale Lawina Frenzlec też jeszcze tu je. Jara dere si bus zdobyła. Zase taki dobry, indywidualny, taka dobra indywidualna akcja od Lawiny Frenzlec. Zamiet za Serbskolce. Hej, holce so tu nitko mesebu dopredka čirja, oni pytnu, když oni ceja tu nešto zdobyt sebi dobe, a oni tež pritku aktivni być, a nic šice jenož ve svojski bojce stać. Tyž je to tež vone za vonkovnych rajerov, zaso jedna cilba, ale snadne przy rotach nimo. Je to v poradku, taki pospyt z 30 metrov a ščinič. A nitko hore. Veselice Ivana beži hore. Potom bi nitko šice sobu čanič. A. Tež v centrum je Matuške Sofie vojuje jako kapitanka. Aj, to by še widzieć. Czanowa ta w tym rajoku Veselice Johana, to by faul dać. Bożel pak zase dalsza standard możność. Przez taki troszkę lohkomyslny faul. Raz ladać. Uvidíme. Ale, dajesz Ronaldo ten do Muri, jest jedno człowieka. Też tu jest jeden człowiek, Lena Andrikec, a ona bu w Muri Trichena. To je Andrikec Lena prawie stała, się tu tym wolnym kopie, tak se było ocelena. A je pytny, co doby się Stella Pilce, tylko że tu iż to wodkopu cylić, za pomoku iż mocy ju popuszczasz jeszcze nasypa, dokiż ty je pytnyć, wieso te wodkopy jak tak daleko nie przyjdą. Szkoda, idea wysze Baszkec via nie upustwać, ale ona nie tam cele te metry činova. Nitko Johana Veselic, nie? Bože, neby cele dybko ne přibulu. Ale zase Jara Koalobne. Serbscy fanojo wonka w jednej liczbie, haj. Zawyższe przez 300 fanów są też tu do Flensburga sobie dojeli. So buchu serbskich żonów podpierali. A to euforia, tak lubisz to przenesz nie tylko na serbskie żony. Nie, sudnik to nie fiza jako faul, on pokazał na zamiet. A zamiet Pšauza, Vivian Fischerreutz. Ona zje 8 latami jena ze skere nazorničiších rajerov, že šitko praj przez tutun model kader od Petra Bemaka. Raje pola SZ Hochozy, ja znaczy są cinacze, a to we okresnej lize. A też tam ona sobie myślał raje na tutej pozycji jako wonkona szkitarka, dżęca tu na prawym boku.
Štož pak serbske žony husto dere činia tu tež pytnič rune, oni to a husto jako nabiežatých danských žonu, so tuči potom nemôža přeco jara umere natra reč a potom so tajke možnoše, kaž neke tu z jednym zametom hluboko v danskej polce potom so zešlachča, když pa to neke pa su te danske žony môj opodže jara dere škitač a možnosť za konto beží. Serbske žony ešte nie sú práve riadované. Flanka dosrieža, čo tam je? O, to by snadne nimo kupva. Ta danska s číslom 6. A v istých situáciách, keď ešte štúdy pri takým zameč, alebo pri takým kontoru od tých danských vúne, je potnič, zo dobia, či serbsky žony ešte nauknič, co tiež spiešne so riadovač. Tu další pospyt, Ksena Koborec, byšte namiestne, ale nemôže ešte buď kuče ďalžiť, tak so maja danské žony rušk. A štu, kotry rum zakituje, štu džebea, to sú také vicky. Tam še je serbským žonám tým čas falov, sa myslú to trénovač. Celé jasné, když máš prvný raz také musto netko máš tu, ale tiež to bude so ruporie polepšiť. Tak je tiež Peter Bemak sám prajú, je to Češko. Jednu súskú prognozu čane, že ešte celé jednore nevieš sprina, kak či tam ni žunské mužstva raja, a z druhá nevieš, kak bude tvoje mužstvo hromadže fungovať, to když tam tie jednore tie názvy nafaluja. To testowy ryt, aby ich úspešne, Linovc a tiež Kočebus. Tam se mu hižo to ešte nauknič, tam jo mu tiež Peter Bemak hižo to ešte vo svojských rajorkov nauknič, štu dže karaje, tiež štu kadere, na ktorej pozícii funguje. A potom si ja myslú, jo on tiež sám prajo, že oni sú tie skupiny s jedným dubkom joja, môže oni zo jara spokojom buď. Te nároky nitko na svojské mužstvo nie sú vysoké, u necha nikom čiščinč, u nie je tam realist. A ja si tiež myslú netko, že s tými prvnými rotami, co sa te první rie, že s 1-0 pritku vied, to je tiež jeden úspech. To te holce a žone tiež nebudú ženi zabuč. A zase pospyt. Netko číslo 7, danská žona tam z 12 metrov, ale bulbu znova otvorbané a znova rožk za Dančanky. A nudom hore tam. Via näher Baškec Pitava. Aj, Votvunka, šinče ta podpira, lousnike. Fenojo čeria, serbske žone, serbske holce, do prytka. Je to tiež pravé tak. Netko raz. Wotmiet od rotaky, teraz druhá technika. Všetko spytač. A znova via näher Baškec s zametom, tiež ona je jedna
z młodszych holców 17 lat. Młoda ona je. Ona raje pola ST Nadrozna Raboka. A je to tak skierie taka wolnočasna liga. Ale je tam już to już to nazwę zbierała. To pamiętaj widzi pola. Wie nie paszket, ona zrozumie to jeszcze w kopańce. Też jako wonko na szkitarka, ona to dere szczyni. Dalszy taki młody talent. A zaso, Hannu Scholz, der ist die Sade. Aj, Lena Andrik jetzt tam ma tu jeszcze dzieła na je prawym boku. Nie tylko nur, ma to też je pozycja Bierka. A czy ona to już ustorała je? Ja, der Lawina Frenzlec obchodzi jena z najaktywniejszych, a też najsuwerenniejszych rajerków. Tu zase Pšibulu. Też ona je, kaž prajne Lawina Frenzlec jedna z młodszych, albo skoro najmłodszych rajerków sobie ona je 15 lat. 15 je tu minimum na starobie, kotruż dobiš jako holca mieć, so bitte smiała tu soborać. To są takie ci zamojci za serbskie żonskie mnóstwo. Docpili, to są to ranica od 16 dele szrubuje na 15. Hewak bo menujący ciężko dało za serbskich żonów tu jene mnóstwo stajć. Ale tutaj napaszowane są oni stajli, a one jest so dowoliło. Dlatego smytyś Lawina Frenzlec leca tu na Europiadzie soborać. Aj. A netko Paszket dobi tam. A Lobedžina netko z nadfarom na Mateškec, ale tuta pod čišćom od przeciwnika nie może tym ból przedziałać. Jara usto też od wonka słyszał, pójdzie niekie do predka. To jest jako fan też takie lochko praj. Lochko praj hat po na końcu też przesadziłem nejo za naszych rajerków. Oni to dere čina je też trošku putnice, oni dobra obchodzi. Jara wele za bulom bejać. Jeśli si takie te rajerki obladam, to kondycja będzie jen problemy tutaj resa muslu, że dalej takie wele defensywnego ciężko dzieła będzie. Peter Biemak ma wonka jeszcze 5-6 rajerków siedział. Ale hej, to je kaž fajne neke znam pytnič. Niko ci tu, hej, kaj praj. Pumpwerk, kaj tega bože svunčko. Za pojetrom rabaja. A znova taki vodkup, kiž leči direktne danske žone donovu.
A znova je Johana Veselic z Prytku jako nadběrowka spytała dansku rajarku Milič. Johana je, dokud se prede to z tej starobnej ranicu narečal, když pa neke vidžu najprej jeden kontor od danských holcov. Čisom jednače, ale Ksenia Koborec, parad, stej námestne. A šice tam odskoča. Aj. Buď žarzava. Cua oka skočí, so veselí fenojo. So veselá, kaž brek buch motor cilili, ale nie je to byš jedna paráda od Ksenie Koborec. Rune teko hodne. Při tajkej vážnej rie, když je 2-1, tam je všetko ešte nucka. Tuž pak netko znova rožk. Kežbiče. To byše netko. Trošku hali-gali tam je v 16 od serbských žonov, ale buď najprv zvonka, šo da z poradku. Nimora, pola danských žonov. Aj, Koborec zubi boč. Jara dere. Dženca je so tež celo dopona dyšlo a tež v noci ešte. To je na tym trawniku trošku pytneče jara mehký trawnik. Skotož má holce tež opače problemy, tam žela so suvaja oni s ich tepami. Ale najprv raz ty dere, so te vedro so také popanovo, nekad v tých posledných pohočinkách. Ani kapka nie padnęła, też podľa tých muži byše verie všetko suché. Pospyt odzade. Aj, to je Koborec widziała, tunže nimo. Netko strašne v 16, ale aj, trošku ból przeskočił se musu. Zase Frenzleca wina si ból udobyła. Aj, ale Dančanky to z ich čom obchodže jara dere činia. Wir haben hier den Lewe bei uns, der sucht seinen Vater Rüdiger. Und da haben wir schon für klare Verhältnisse gesorgt. Vielen Dank. To by nimo. To by jara snade nimo. To sú naše žony obchodže s Božom milí. A netko ty zase. Aj. Taká trojná možnosť, že netko boha rune. Zas danské žony. Junu na Žerč. Junu na Hanušolc. A junu nimo. A netko oni tu raja před našimi rotami. So, neke najprv raz voľný kop za serbské žony. Ja si myslím, že posledné po akcie, da so neke Petrich Bimake nie sú zcela ľúbili. To on nimale v obudňu tam vonka. Také ľahkomyslné ty nesmeš tu rač. Asi bol tam zade v svojským 5-metrským rume. Tam má sem súvač. To je riskantné. V onem pri takém stave, kaž tu 2-1. Když je všetko ešte nucka. Tu
Rajny stav musi netko také do polčasa přineš, se potom polčasu znova radować. Tylko jeszcze fakty kopance to kuj, żeby jene rota cylić, co może przeco zase stać. A to jest przeco možno. Netko tu teda koncec nabieži, ale žádná možnosť na bul, zase by Paškec tam za bulom honič. A on s tým bulom Lobedžina parat. Keďbu, tere, Matoškec a Handrikec netko tam romače. Raje te. Zase taki snadny pospyt od Veselicy Johany, ona kaž fajne přeco ještě má dženca v obchodě češký job tam předku. A Veselicy Johana, aj dokud se prede to si starobu narečal. Ona měše 19. junia je 15. narodniny. Petra Krec myła te zboże, że ona krótko do Europiady 15 odała. A sme tu dženca suborać. Ona jest z tym, najmłodša w mustwie Petra Bemaka. Ale Johanna też jest najmłodša sobu znajac nazynienie mi w Kopańce, że nastupa też w tych wyższych ligach je nitko długo rała pola turbiny podstama tam w tej młodziny. Je tam nazynienia zbierała, ja tam też husto przeciwko hulcam rała. Ale nitko w leczu zmieniła do Biskupic. A z tym nitko też w mustwie raje romadże, na przykład z Leno Andrikec albo Sophie Matoškec. A první kurso zaspieva vonka modro, červená, biela. A škoda, Paškec tam spytoval přečo od Cium Durich přinč, ale ne, žádnou šancu nemáš. A dále Lobedžina, hej, defensívne obchodžené, zverio, što tak otrúve. Ešte Jean Bull nejo, že si je Buk Durich přišel. Šest rotraku, ale keďbu. Dere Koborec keďbava. Nitko Matoškec tam, hej. Zajne tež Češka ráve centrum je. Šako je, hej, Matoškec taká skere, menša, jara agilna rajarka, taká jara spišne popuču a ona má nitko v centrume v obchodže jacorych väčších rajarkov přečo sebi a má tam s tým čilne, no tu nelepšinu. Za to pak to dere čini, ale hej, kaž prajne Češka razaniu. A súdnik odvizda první polčas. To holce môže hodí na sobič. To tež tam či fanojo vonka pytneja s veľkým aplausom. One stojí 2-1, jenož 2-1, tu byš tomu praječ. Tu je ešte šonúcka. Ja si myslím, že to bude tiež Petr Bemak nitko v kabíni praječ tým holcam. Oni budú nitko předechať 15 menšinov a potom so ze spolnej paru do druhého polčasa dať. Čipne, že bude tam neke taktisce Petr Bemak přestajč. Šo ešte núcka? V tutej re serbské mužstvo žony přečivo danskej menšiny v Nimskej. A my slyšíme sa to nudom zase skotka, přestoka.
Så er der halvleg her ved Engelsby Centret. Sydslesvig går til pause med en føring på 2-1. Halbzeit hier im Engelsby Center. 2-1 für Südschleswig. Welch eine Stimmung. Ja, der hat mir einfach die Nummer was und das passt. Nasza Łužica, vona nam všimna utrobi leži. My, jako Team Zari, smo syć za regionalną identitu a serbsku Rycz. Bis zum Jahr 2100 wollen wir 100.000 sorbische Sprecher gewinnen. Wenn auch du ein Teil davon sein willst, kannst du dich für unsere intensiven Sprachkurse anmelden. Gestern naši rečni motivatori Hižočinja musste ty nam pomać, drugim Rycz nauczyć, a ich przełożyć. Wenn du wissen willst, wo wir überall tätig sind oder einfach mehr über uns erfahren willst, besuche die Webseite www.domrena.de. Przepraszamy Was do Kostschitz. Einladen möchten wir Europa in die Lausitz. Einladen in eine Gegend der Zweisprachigkeit. Dort, wo germanische und slawische Völker aufeinandertreffen. Willkommen in Krostwitz. Witajcie do Kostschitz. Skigerier, Osterreiter, Verkünder der frohen Botschaft der Auferstehung, die Vollendung der Passion, das österliche Halleluja. Einladen möchten wir Sie nach Sachsen, wo in der Ferne die Landeshauptstadt Dresden grüßt. Einladen nach Bautzen, Budeschin, in die Stadt der Türme, deren Dom zeitgleich 2 Konfessionen beherbergt. Es ist die älteste Simultankirche Deutschlands.
Einladen möchten wir Sie in die Oberlausitz, in einen Ort, der über Europa hinaus durch sein internationales Folklore-Festival bekannt ist. Einladen möchten wir Europa zu uns Sorben, wo Religion, Glaube und Brauchtum tief verankert sind, wo Mädchen zu Fronleichnam ihre Druschka-Tracht anziehen. Einladen in unsere Pfarrgemeinde, in der seit 1995 aller 10 Jahre die Passion von Laien in ihrer Muttersprache dargestellt wird. To mi vaš zakon stara. Tu smijte se jo, a križite jo. Se nasvedčiš o, dok je špeta tvoja vola. Witamy Was od 1. do 14. septembra 2025 do Kruszczyc. Przepraszamy Was cyle utrobnie na Europassion 2025 do Łużycy. Wieselimy się na Was. Startować. Dalej. Przyjemne. Eine przestawki, nie dam przyjemny ból. To mizno so lubi, kao to činiče, ale neke bole fokus. Uhore, potpiši pas. Klase. Klase. Aj, ciężko, zare. Aj. Klase. Super. Sei es jetzt Schritt für Couch 4 Watch. Co? Nein, widzisz, stoj. Możemy. Taki superči že šafli. Za silni nov minimum 10. Minimum 10, za silni. To za slabe tjaka, za silni do 20. Minimum 10. Klasse, prima Jersau, dobra parada. Birne, Natwarit, Redne Reihe aus der Stunde. Watching. Stehen ein Lippchen. Jonglion. So, sehr, ne? Oui. Serbskie musto na trawnik Roci. Hej, to sme čipni, što je netko Peter Bemak tam v kabini tym holcam napuć dał. Kaj šprajne, tučasny stav 2-1 za żony z Južnej Šlesvigske. Wszystko jeszcze nucka. Nasze serbskie żony są 1-0 wiedli. Nidom z prynnym pospytom narota je Lawina Frenzlec rotaku przewinęła. Ale potom je niemale spieszne jasne odwało, że będzie faworyt tutaj partii. Żony z Južnej Šlesvigske są potom pokazali, że oni może też kotrych indywidualistków oni mają tu na trawniku. A z troszkę zbożą, ja bym rekli, sami docela nie kak, jsme to
szafnuli, ale z trošku zbożom su te danscy żony jenež 2 rocze celili. Z tym stoi 2-1, a z tym je za tuto drugi počas šitko nucka. Čipna, če Peter Biemak nešto přestajú, kaž prajne Johana Veselic tam jako nadbiehovarka serbských žonov predku sama vokobieha a nima tak veľa šanse přečivo tým zakitovarkam od Južne Šlechske. Znano bojen ju mou trošku defensívnejšo sadžiť, so bo ona mala tiež trošku jas akciu s bulom, aby trošku na hodnoče za naše mužstvo zdobyła. Ale keď to nieko upadá, ona stojí ešte všetko priedku. Hľadáme, jak sa potjavuje, a čo bude Peter Biemak ešte biehu túto druhého polčasa všetko zmeniť. Kapitánka Zofia Matoškec dále svoje mužstvo riaduje. A formácia 5-4-1 ostane tiež za túto druhý polčas, keď upadá. Ešte no chce zmeniť. Ja som sa niekde počasu tiež trošku se serbskými fanami tam rozmovial, oni sú spokojom takáž zamenšia od to rajného stava s tým vypadá, oni spoznachu vyzo tiež, kak mocní holci z Južnej Šlesvigske sú. Ale oni praja to taký riadny event, to sú jednore vupvači tu celý čas durch te holce dopredka čirič. A so z nimi tiež vo kujžu maličkosť veselič. A ja když tak hľadám na naše serbské žony, oni tiež ničo nejsú zmenili, šož nastúpa nikaká vúmena, abo tak, tam Peter Biemak nie nikoho nového na rajnišo poslal. Tak dokáž tu danské holce prvnú možnosť druhého počasa přes ich kapitánku Mejachu, ale 7 metrov přes rota od Koborec Lene, Ksenie, żaden problem. A my widzimy pak jedną zmianu w formacji. Lena Andrikec, ki še cały prvný počas tu na pravém kšídle rała, je netko pozíciu zmieniła, a so netko dozade do ľudského škita podała. A za to je netko Stella Pilsec, ki še rała prvný počas zade, netko tu na pravém kšídle. A Rune tiež na prvnú jara dobrú individuálnu akciu mala. Ona všako dobyš v prvném počasu tiež nimale 1000 odkopov odzade on, dumpač to po tej namoci jo, a to netko kaž upadá, bude Lena Andrikec převzač. Tu netko při bulu Lena Andrikec z přírovku na rotaku. Nej, ještě nikto sa neposkyčí. Tak długo nikt nie przyjdzie, może ona te metry czynić. A potem przyjdzie taka troszkę nieortodoksna przyrawka na paszket Vianneu, ale kaj šišo, nimale cały prvný počas maja ci żony z Južnej Šlesvigskej obchode problemy przy cilbach narota. Tak so je tiež tu bol Ksenia Koborec mohla s ľahkosťou otvorbarať. Zase dobry dribbling. Hače do 16, ale tam potom naše škytorky ju maja. Keď bu flanka?
A když to nemelu dává, to odkop. Dere. A Ulrike Lobedžina cyła racz tam ze sieje soborajku, ale ta nie ryti sobučinova. Ksena Koborec tam zbożo mieli zade, nitko pryni rożk tu tym drugim počasu za żonę z Južnie Šlesvigskie. Keď był straszny ból do 16, ale zase po dżakwanu ból dużych leči. Ničo straszne so stało nie. Tu już znowa odkop przez Leno Andrikec, nitko ma ona tu nadok, te bóle do podka dumpać. A ból za rotaku do ruky. No. Úspěšně činova. Nedom na Paškec a zase při bólu Frenzlec. A Veselic sebi zamiec dobywa. A ja tu přidać, tedy sú naše muže relatívne zajezo tu nru. Přečivo Romam tam ve Suskej topovi mieli. Sú či fenojo tu, pola žonu, ešte aktivnejší ač pola tých muži. Nimale kužeci menšine ju nichto jeden spev za kantory, to tak husto tam druhých nebie. To je obchode šie češće hodne, kak sa oni tiež za naše žony tu zasadža. A Gawele, oni daja, żeby oni ich podpierali. Samo megafon. No, a Kajša prajem, zaslužil holce do prytka. A si myslel, oni sa tej odmene, a ši tam jako první spěve, niso pon, to sú pon sredu, no, ši dybavo, ale tu megafon tam puči, evo ten ruky do druhej a te bubony a odpadkové tony so využívaja. One také trompety tam. A netko Johana z dobrym bólom na Frenzlec stelu. Da se prynym pospytom, kiedyś ból otwarbarany, to a pryni cech ofensywne, jara dere činene. Johana z dobrym woczkom, Veselic Johana. Dere jasny faul. Ale to byście czarne wodzady, to byście widzieć, kiedyś ona to, kiedyś Veselic Johana to nie chce cyle zrozumieć za siebie, ale to byście potem troszkę
nadpadne. Ale znowu dalsza ofensywna akcja. To se mi lubi. To by. A flanka kiedyś był przy dołu Żerdzi, ale tam je paczkec Vianney, kiż może był na zamiet cylić. A sobie samo zamiet udobyć. A pospyt, ale tu nie widziała Kobot Ksenia, za tu pospyt nimo wroto, że a hiže nitko so to wupłaci, sa myslu, so je Bema tutun zminu mez Pilsec a Handrikec převzal. Pilsec tu ofensivne wodujš to aktivniša a ze swojej techniku te niekaj no trošku strašna odava tu prytku w tych prynych pomenšinach drugo polčasa. To se może upadže jako jara dere dopokazać. Z tym nitko tutaj nasze kliszcze na krzidlo maj, albo krzidlowe kliszcze, jak się to takie praj, z niemskiego przełożone flügelzange. Stella Pilsec a Lawina Frenzlec. Tutaj dwie stej takie strategicznie takie widzi, te dwie romadze budla. Tu w naszym hotelu, oni so dere znają, dere komunikują nitko od jednego boka na drugi. To może so jeszcze jako drotne pokazać. Pilsec a Frenzlec. Oj, one jest taj best friends. Der je zakitovaný od Lena Andrikec. A je Češka hra za nju. Hižo jara vele běra prede prvním počasu a nekaj tež. A on je čas za prvnú vumenu pola danských žonov. Krotko do tuto rožka. Rajnišća, že číslo 12 a no na Rajnišću je číslo 5. Ale tež pytneš, tež jo či dansce fenojo, aber fenojo od mužstva z Južnej Šlesvigskeje. Sú plné euforie tu, so vesela na tuto hru a majú tež svojské spěwy a svojské melodie, so bychu te mužstvo tu dopredka čirili. Ale też ja niekaj takie troszkę przyrunują, te si ubladam kelko fanów od nas, a od nich to są, to sme spawne prajne tu też jasne, dominantni. Zamenšaš, že nastupa vonka przy polu. Leží ta lepšina pola serbského mužstva. Tylko rune krótka przestawka tu. Všako daje tu jeden problem ze súdnikami. Spytajmy raz, won dostać, čo sa tu jedna?
Jaka super, da tam nikaký malký problém dával s tým asistentom na tamnym boku rajnišća. Tam byše to krótki disput mezi nim a tym trenerom od Južne Šlesvigske. Ale jaka super, da je to nekaj so rozrisane a može dalej ići po tym krótkim przetornieniu. Nee? A ja ten asistent tu przy boku jo mi tego nie prawił, ja sam się zapraszał, tak by się tak na mnie śmiał, sam się zapraszał, że da byście niekie konkretne z tym asystentem tam durch, a on prawił, nie, to je tak haj troszkę nie przyjemne, to ja nachher do cała widzieć. To jest prawił, nie, żaden problem. Nie trzeba do zjawności dać. Ja się wszystko rozrysał, jak super, a unter też z jednym posmiewkom zał. Bo jeszcze tobie. Na ustup dobierał, tak. Ale zamienia dalej, że z Pilsec Stelu. Zase Roma, że ze Slawinu Frenzlec. Hej, zamiet na serbskie mustwo. Przez Fischeriec Vivien. A czeszki ból przyłzać, nie, też nie może nicht przyłzać. A też pytnicz na tej komunikacji między Pilsec a Frenzlec, nitko staje one tu box minivoj, nitko bija Frenzlec Slawinia tu na prawym boku, a Stella raz na lewym boku. To też všetko jedna dobra vicka, że bojem też ich zakitował raz z koncepta on přines, jeszcze naraz ich ten drugi przete było kobia. To ste one tak komunikowały. Frenzlec dobra akcja, ja tam ich tu naj, netko koncec teja ma ból, przy 16, przeco jeszcze ból, to by taka moka huczka. A aj, Prinirošk za serbskie żony w tym drugim połczasu. Dobry ofensywny cech netko od naszych holców. Szturosz przełza jeszcze tyle on nie, ale ka super przełza ta zamówita za standard, je to Stella Pilsec. Ladamy raz, kaž prajne čilne trošku nelepšine porno tym ančankam, ale snano totala ništo. Nikaký ból, nikak nuckuli, nie. Bože, tuto trošk nebyše strašne. Je šel von z pola. A znowu jeden faul od Veselic Johane. Ofensywnie ona spyta škarać tam też tu dansku defensywu. Też ona potem musi tu faul czanić dobi, ale
Jacła nawet taki za nią ciężki ry, dżęca tu nie może czynić. Dosaha pak. Ona jeszcze zmieje akcje dżęca, ja myślę, a potem widzimy. Nitko na przykład z tutaj przyroku na Sofii Mateszkec, kapitanka, ona pak centrum boże ból zubiła. Ale szkit, wszędzie zase dereste, tam wszędzie zase jedna holca, żona serbskiego mustwa prawie stej, a może tu ból łatwo barać. Jeźdźu. A też tuta łyczka, gdzie nie ma o to. Der zakitowane od Fischerojc. Ohne diese kombinacije od tih danskih žonov. To je pitnič, kak husto som se oni mese bu trenovali, kak se oni znaja. Kaki dobry nivo oni maja, a tu dalša možnosť za nich zaso flanku a vujčku, ale tež tuta vujčka dže přes rota. Zase taki nadbieg, pospyt nadbieha przez prawy bok. Bulpakejsze orcy. Sofii Mateszkec pak šitko rozrisa. A Lawina Frenzlec. Jakaś się, ale ona je dżęca ta rajoka serbskiego mustwa. To je fakt. Za to ja moją ruku do wojna kładu. Jara aktywna, taka szudże była dżęca. A koncec teja netko z bólom přinoze. Škoda, tuta přiroka do Hasky byše jedna dobrá idea, bože pak tam jedna noha od rajoky dansko mustva puču byla. Netko vomere, najprv neke odzade zase natvarič. Přes Lenu. A tu dobiš sudnik faul sudžić, fizdač? Škoda, tak prawie si še naše serbske holce žone nezverja v polsce przeciwnika kombinować, potom tam musi to potom šťo jeden drugi ból, gdzieś docela żaden treba nie, to šent môže sa trošku polepšić, dokud máte technické dobrych rajokov, nieké prytku, ta cała pryna keta joje, zes Pilcec, Veselic a Frenzlec, to môže užívať, čo je netrá spytať przez wysokie bóle, ale skere przez direktne přiravky. Ale tiež to bude Petr Biemak widzieć, a potom holcam, potom na druhú rú sobu napúť dať. Netko reka so kečbu, ale tiež Vivien Fischerec, rajoka z Delnej Łužice, to defensívne obchodžiara, stabilne čini. A netko, dyby Ksenia Šinč, Koborec Ksenia. Bohužel, trošku
niekotre sekundy zaspała tam so z linie hibać, tak so możecie rajarka z číslom 1 od żonu Južne Šesvikskeje sama na niu biehać, a potom ból nimo rotorki suny do wrotu. Tak, stej nitko 3-1 za żony z Danskie. Za żony danskie menšiny zimskie, takie prawe. Škoda, to by nitko trošku netrzebał się rota przeciwko naszym żonam. Jeśli o takim nezbożonym wokomiku, gdzie są oni poprom, gdzie są nasze żony poprom też dobre akcje ofensywne mieli, ale kaszpajne dalej, że oni wojują dalej, to jest wyższy netko też, że ojce se sobą puszuje, a pójdzie dalej, pójdzie hore. Všako jen też netko necha tam te serbskie fany tu przesłapić, ale chce pokazać, że te całą durch wojuje. Netko jeno škečbovač, że netko przyjara nie odczyni, albo że netko jeszcze jak przeciwnych rotów tu nie ryskieruje. O, tam zase należy od danskich żonów, a ja sam kaszupada troszkę z Fischerreutz. Sobie sobie doną kupnął. Co stanie, potem też pospyt narota od čísła. U 18 nie będzie żaden problem. Od kapitanki. A znowu sobie nasze żony od zady natwarja. Koborec raje z Lobedžinu romadže a netko dobi tu i buj šinče tež na koncec ceju. A Sofie Matiškec. Haj nekak bydl kodzinki jeszcze są. Czasa za nasze serbskie żony bychu so jeszcze raz pokazali, znano jeszcze nekajke ofensywne znamieżka tu sadzili. Ofensywne akcje mieli. Samo jeszcze jedna rota. Aj, keď budeme netko na lewym boku. Ale też pola serbskich fanów powie to niekie troszkę won, to je pytnicze słyszeć, ale hej, oni mają wszako jeszcze to road tu też przed sobą. Jutro zase zno dwie na tutaj 5. Europiady.
na Europiadzie 2024. Tu na namieznej končinie mez Schleswigsko-Holsteinskiej a Danskiej. Leca všako nedom 3 menšiny, które sú vôtovario tutej Europiady. No, nimo Sinti a Roma sú to ešte danská menšina z Nimske a tum pendant k tomu nimska menšina z Danske. Tučicio vôtovario Roma, že sú fuen Europiade 2024. A škoda, zase taký dobrý bulldog husky. Žádná možnosť za serbskú rotorku tam. Bohužel, to byše dobrá přírávka. Náš celý škytný rečas bu přeraty a potom stojí rajarka sama před rotorku a doby jednočiše do dlouhého kuta cilič. A škoda, netko, te 4-1 netko nebude celé treba, bo to je potom tla trošku vysoko za našich žonov a holcov. Za Južno-Šleswigsku je to zaslúžené, tie šute dobyče jara, to je jasné. Ale spýtač to ešte zrabať, ničko te posledné 10 menšinky. Nitko je tej trošku tá morálka vážna. Pytneč tu, kotre sú tých rajarku nitko zamojitož převzaja, kotre převzaja netko komandos na rajnišću. Štu bude netko ešte raz so mesobu natvariť. Jo, Lawina Frenzlec napríklad, kaž tuta akcia so opravdu jara klase od nej była. Netko Pilsec, Stella, ale bohužel v Nimorie to je asistent widział. Škoda. Škoda? Ale to je pytneč, čina moči sú číkiš na rajnišću netko hubo očinia. Frenzlec, Matyškec, Pilsec, Veselic. To je ladajo tiež na příchod, napríklad na příhodnú Europiadu. Je to zvotohodné, že máš tu takých mladých, aktívnych rajarkov. To już nitko też byše druga wumena pola Južno-Šleswigskie. Ja si myslím, že bude też Petr Biemak potom bozaraz jednu novú rajarku na rajnišću přinesť. Všako je to nitko ze 4-1, hižo trošku rozsudžené môžem prajčutara a potom je to dobrá možnosť, keď też ďalším rajarkám menšiny v tutej Europiade dať. Tak sa myslím, to bude Petr Biemak zaujšte bože činiť. A Veselice Johanna je taký vulkotný možnosť tu. To byše škyt od Dančanko nekoncentrovaný, ale škoda. Rotorka je keď bo a další pospět kečbu. Aj. Tun Kobot Ksenia má. A netko asi jeden dlouhý odkop. Rotorky nebyše hubené.
Jest swój cíl namakał, ja myślę? Nimale. A zase taka přiravka do Husky, ale netko Hanu Šolce kežbovała. A to oni upodzie derešina. Ten přiravky przez nasze serbskie Husky, to są upodzie się nimale perfektne dobieha od tej nadbierorki. To będzie snadne. Trošku zboža, netko podľa bo. A doinče, kažeže prajene, ke netko prini vumine pola serbsko mužstva, Peter Wemak. Veselicu Ana smie rajnišo opuštič, za ňu kaž prajene dženca jeden obchodže češki džuvo džen. Jako nadbierorka. Aber neka super, tam jeszcze Peter Wemak niektóre dybki dyskutowano. Krótsza kamera sta potem. Joanna Weselic wostanie na rajnišću, to jest raz jasne. A opuściła je rajnišćo kapitanka Sofie Matyszkec, a netko Joanna Weselic zmieni pozycję. Ona je netko na wszystko dozady, a Leonie Wenzlec z číslom 7 se netko do nadbija podała. Tak je, a Sofie Matyszkec jako kapitanka, młoda kapitanka, dobrą ručinowa w centrumie wiele dżywać dobiała, a netko Joanna Weselic tak jetzt do centrum so sunęła, a też tam dodom pryni faulčane. A netko też, a to byše zawsze netko 4., 5. faul od Weselicy Joanny, a netko šiuje ta żółta karta. Pryna żółta karta tutaj. A z tym pa też netko jeden straszny wolny kop. 20 metrów przed wrotami Ksenie Koborec. A tam Peter Wemak też otwórka jeszcze raz. Komandos Kitty Muri da, netko tam Pečo Muri steja. Ksena Koborec se sebi Muriu prawe suała, a czekamy raz. To może netko straszne odwać. Jezo tumbul narota finja, ale nie to nie czyni. Muria prawe stała, a potom jeszcze raz pospyt z dystancy. Straszny, dobra silba, ale żaden problem za Koborec. Dotraż potom runedom spišne čini, za nim široku na Andrikec Lenuju, trošku pod čišćom staj. A też netko są posledne menšiny tutaj zabieželi. Zmeja naše holci jeszcze raz šansu przed rotami, respektívne dobia oni zady jeszcze raz do swojskiego saka přimnąć. Nie trzeba ja, tam stej. Koborec Ksenia Jara dere stała, ból dere otworborała, a jeszcze jeden różk netko za żonę z Južnej Šlesvigske.
A jara dere popanene od Ksenije Koborec, a potom też dała odpowiednie dabetun wolny kop, však by to faul na niu. Keď bude zase 16 seta, jednotka od Dánov, všetko zase strašná. A ešte raz, jeden rožk. Dere od Veselic, netko Vencelc Leonie. A je nezbožovný přirovku direktne přečunice do nohy a potom taký kontor přes dánske holce. Škoda. Tam je škyt a rotoka trošku komunikácia. Holce. Škoda. Tam je škyt a rotoka trošku komunikácia. Škoda za naše serbské individuálne zmylky. Naš frajerko, ktoré sú k tutem rotam vedli. Na žádnym pád nezaslúžené za žone južne šlesvigské, ale potom také přečine rota si vydostať, to je netreba už, to je nezbožovné. Tomu bude môcť zavínať. Ale to potom na koncu tiež trošku tá koncentrácia potom odebierala. Keďže také je, veľa sú tých holcov žonov, totiž nejsú zvučení tak do kopańcu ráč, so taká rád tak do, že to runa nie sú zvučení, so oni na veľkým rajnišťu raja. Negoci tiež samo ešte raja na takých malkých rajnišťach. Ale to sú čo také faktory, to potom tiež tu kondíciu osvabia a když so ta kondícia osvabí, potom sa tiež ta koncentrácia osvabí, dokiaľ kyslík faluje a potom tiež také zmylky nastanú. To sa stane. A keďbu? A to je netko Koborec Kseniu. Ta nadpěho roka trošku podčišť stajú a potom môžeš ho na ešte tu bol von celič. A sú to zmylka, so je ujúva netko tá příchodná možnosť za žone južne šlesvigské, ki sú tu tiež užili, netko na 6-1 povyšili. Ale ja si myslím, že netko to súdnika opladám a tiež asistentu. Tá bude pozanimavá, mi sa tá posledná menšina netko beží. Ja si nemyslím, že bude súdnik ešte převeľa nakvatanského časa tu dať potom zase 6-1. A je ešte raz Peter Bemak vymenil tiež. Stella Pilsec rajnišťo opuštila a nova na rajnišťu je Rajerka s číslom 13 to je.
Paula Simula, tyś dyno serbska rajorka. Wechsel bei Serbske Musło. Raus die Nummer 16, Stella Pilz. Rein Nummer 13, Paula Simula. Ja, dobry ból od Koborec tam na Andrikec. A jeszcze raz Lobedzina, nitko z jednym dobrym bólom. Na tun czerstwu dory. Na Frenzlec, na Wenzlec, Leonie. Tutaj pak tutun ból, nie mogła dobieżeć. A jeszcze raz Lavinia, Frenzlec. Znowa wojowała, acz do niczego tu ból dostała. Also Kašpajne, ona dženca u obchodže jednu top ručini. Ofenzívne, kajši defenzívne. To môže v obchodže kvalič. Tyši tamni, te netreba docela přesapení buď. Tydež je to netko jen trošku vysoký úslit, tu ze 6-1. Aj, 6-1, tyž ostane, netko je súdnik. Rú odvizlal, škoda za naše serbske holce, serbske žone, to je ten první počas, je der upadalo 2-1, da by še šojše nucka a potom druhý počas, ešte také je, koncentrácia odebierala, individuálne zmylky sú nastali a tute sú potom te žone z Južnej Šlesvigskie ľud zimne užili, aké 6-1 povyšili. Na koncu vyzo jasne, favorit je dobil, zasłużone też dobył. Ale serbskie żony może tu wołchorika ostać czako. Hej, oni są 1-0 wedli. To by się za mnoho holców tu tylko ta prynara, ki są dyna nie Europiadzie mieli. One tak jeszcze odne. A nitko wizo. Nie sme falować sopala słyskich fanów podczakowaczyć. Kociś są se muszą też tylko 6-1 stało to dla Jara Horgi. Na swoje holce a żony. Kaž to też widzi, tam tu jeszcze wszystkie koroje so powiece ibeja, bubony zaklinča a so mocnie woła. Juce maja takie żony potem też jeszcze tu drugą możliwość, ta druga, a zdobą też posledná skupinska ra, przeciwo Ladinčankam. Ciuch, co tutaj juce zahi. A potom na pošeštích raja mužojo. Také sú sa zase dvierie, tiež oboje vyzo. Tu přenieseme. Hej, a kakú dobrú náladu serbské fanov maja, to vidíme tam rune von. Zase sú so Bengalosy zasúčili, keď to podľa tých mužov, tiež nieko tu podľa tých žonov. Bengalosy v modro-červených, bielých barvách za naše serbské žony. Tiež ešte raz jeden riadny vokomík za nich si myslú. A ja, sú tými barbami, sú tými impresami, sú tiež ja netko rožonujú, sú to prvno rajného dňa. Mužojo dobili 9-1. Żony, bohužel širali 6-1, ale si myslú, že sa budú šice to ešte radem večerčiť. Vyzo tiež naši serbscy fanojo tu. A potom vidíme a slyšíme stojúce zase na druhý rajný dzień. Božeme a riadny večer ešte.